Eh, Gung, Gung. Nah, apa kangkung-kangkung né nu seken apa balik pun né. Ini seken gati kéné ibané yo. Né tinggalin jani to. Kéngkén ada apa, ada apa? Né, cerakin tingkeb ngeluarang kéné né. Apa update video terbaru né, to bagian pertama. Oh, sajan, sajan, oh, sajan. Masalah Covid varian baru né to, to. Oh. Sing ngirim déwék malu ngirim malih-malih. Malih kan ngirim ditu. Wih, oh ya. Ané kedua bin ada né, baru né to mengenai apa né to? Gunung Semeru meletus. Wih, Gunung Semeru meletus sih judulnya. Sing, berarti kéné. Apa to? Raipo Semeru. Oh. Itu sudah. Ya, nawang sih bahasa kéto, kéto bahasa kedituan ya, nah, to, Bu. Nah, beneh ya, sing jaga gawa-gawa, nah, dulu to. Né kéngkén cek seken kéto, cek nguntem kéto. Bu, mana apa to, apa ke pebalih apa? Ya, itu keras-keras. Oke. Di nggak hak lu. Eh, ini semua hidup di bawah angin. Ini di bawah. Aduh, jadi ngoh barangnya. Ini ratu dong cek. Ada konten. Di kulana mau muni gedéné apa? Cek si manik lolo cek. Wah, bang. Nah, Tio. Oh, jadi. Nah. Yan, ada konten baru to. Oke, Ken, oke, Ken. TikTok ah. TikTok ah to, iki. Dong. Lemuh saja Ebola bangkiang. Kéngkén cara Ebola anu bangkiang ketekung. Apa cek gino, sing mat-mat. Duh, né mara saja sing mat-mat. Sing era raga mana ajak dua né yo. Kéné ngoban pada mong-mong ati. Kadén sing update main di video, kagét onyo tawang. Anu. Cerakin tingkeb, cerakin tingkeb né. Bus tetep, bu nge-like, share, magenep kéto. Iraga biar ningalin kéné nak TikTok ah kéné. Nak kuping kepasang. Oh. Oke. Nah, update koné video cerakin tingkeb terbaru dengan judul Covid dengan varian baru, New Omicron. Nah, tuh. Yang kedua, Wayan Doling orang baru. Semeru, judul Semeru. Video yang kedua dengan judul meletusnya Gunung Semeru, kan gitu tuh. Ya. Pray for Semeru. Tuh, tuh, tuh. Cocok, ya. Ja, karya buka ja. Nah, karya, karya buka, karya pangsekan ja. Tapi sebelumnya, teman-teman di mana pun berada kali ini, semoga saya temui dalam keadaan sehat walafiat, tidak kekurangan suatu apa pun juga, dimurahkan rezeki tentunya. Sebelumnya kita masuk ke video bagian kedua, boleh dong? Yang belum subscribe, silahkan subscribe dulu, like, comment, and share. Share. Wih, bingung ya. Share, share, TikTokan. Omongan. Wih, sapang tekoné. Gedé kaya sengkala né. Lo ngena, jani gak enak kopi amat. Alo tadi nak mani. Biar ngendong-ngendong kéné teko kopi. Oh, amat. Eh, dani pahit. Manis yo. Eh, pahit, raga bu manis. Oh, iya. Kanggoan né pahit-pahit. Hidup yo bu manis. Nah. Tuh, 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 tuh. Niki kan ini, iya, mado, ini bis kopi, wih. Ini nak bojam, bojam ngopi. Oh, jam. Ini cak pahit yo. Oh, oh, oh. Hidup yo manis. Eh, ngaduk kopi bu mesti ngekol jet marah. Arah yo, misi bu mesti. Kalau balik TikTok kan. Kewah. Ngurusan mani-mani. Gitu, gari aku bisa ngomong apa? Semeru kéto. Ah, biasa to. Kéngké kono to, kéngké, kéngké. Adi déwék sing mani ngah adi. Dong artinya jani ceraken tingkeb kan ngupdate video-video terbaru dengan kontennya yang baru. Berusaha artinya ngaé tampilan yang agak beda dari bipo-biponya kan itu. Iya, iya, iya. Mengangkat peristiwa-peristiwa yang terupdate. Cara jani, walaupun Covid to orang bobo 1 tahun setengah mem nyaré 2 tahun. 2 tahun lebih. Oh. 2 tahun lebih. Tapi konten pragat, ada jadi varian baru sih itu tuh. Cara nih anu tuh video tahap pertama tuh kan varian baru tuh, Covid varian baru. New Omicron. New Omicron. Omicron ada. Jani bin jani ceraken mesuang tahapnya kedua lanturan itu. Pray of Semeru. Semeru. Semeru, gitu. Oh, meletus Gunung Semeru. Nah, gitu poin. Oh, artinya cara kén tingkeb tuh né kéné né sesuai kenyataan lah dia nanya. Artinya dengan keadaan yang terjadi saat yang sekarang ini, gitulah model. Peduli gitulah, peduli. Pedalem nih ngalih nawang arai, raga ngeling mengil-ngilan nih ngalih kéné berita tuh nawang. Pedalem. Kata gitu kan kujang ada. Sing bakat celepang dini dikena nawang anak cenik, ada ibu-ibu ngajak mémé, ngajak panak pelayaban. Nah, jani kéné malu bedik. Jani pang nyak sesuai kéné. Gara, berarti lamun apa sedih. Jadi sedih gedé, jangan pang nyak sedih. Oh, sedih kan. Eh, siapa yang tisu malu? Nah, besok ada tisuné. Siapa? Cenik, anduk cenik, anduk cenik ada. Artinya nak déwék sing bisa, gitu, sing bisa ninggalin nak gitu, gitu. Nah, sekenang deh, kéngkén yo. Né kopi ada kéné timpal, cara Negara ke rendang timpal, ada kéné timpal. Apa, aduh, artinya rendang konden pragat tuh. Rendang ini kan si tepung yo. Nah. Nah, mana gendingan, ada mana kaget. Nah, semua, gendingan semua. Nah, nah, ané sedih-sedih nih malu nih, kéngkén. Pang nyak sesuai tekén cerita bakat satuang busan. Cara Gunung Semeru atau kéné dong ngajak panak. Nah, jadi jemak kadang resapi pang nyak yo. Sedih gitu lah. Sajan sebet kena ya. Singgih Ratu Sang Hyang Widi. Inggih, Ratu Betara Betari, Ratu Sang Hyang Widi sané ngardi jagaté puniki, ring dija ja i Ratu malinggih, Ratu sesuunan titiang. Dija tuna baktin titiang. Titiang puniki damuh Ida Betara sareng sami. Dadi titiang tan péndah waluyaning bébék majujuk duur pundukané. Ring dija menawi tuna pangubaktin titiang. Mawastu kadi asapuniki sané panggihin titiang Ratu. Mangkin rawuh Panca baya. Kenapa kok ini ya? Udah mau sangat serius, tenang ngeling ya nanya milu. Ini kan sing cocok ngeling bikulan gedé gitu. Wantah mawit sangkaning pangendan Palungguh I Ratu sesuunan titiang. Sané ngicénin titiang ala ayu iriki ring jagaté. Nanging kamanah antuk titiang. Bes berat puniki cobaan sané katiwakang ring titiang. Mawastu baya kéweh sané kapanggihin. Artiné kéné to, Yan. Gumié nepukin kaberbehan cara jani, ada buat Gunung Semeru meletus sing kéto. Tingalin ja di TV. To, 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 iwasin, to, to, to. To, sumpun, Bu. Méh Déwa Ratu. Lahar dingin lo bana to. Lahar dua macem to. Ada koné né madan lava. Nah, raga sing pun nawang né kéto-kéto. Benar, tapi benar. Yang jelas ada lahar dua jenis, lahar panas, lahar dingin. Lahar panas tu jani tu pun né ngaé sengkala. Apa né kalentasin ajak lahar tu basmi geseng. Tu entik-entikan tu di TV tingalin apa? Ada marupa entik-entikan, ada marupa dong. Oh, nyo geseng. Jak suba urug ban abu. Tu ané madan abu vulkanik. Tu, tu. Lah entik-entikan tu. Ba ya. Nén tu malu. Kadang dané ngorang kéto, déwék adi inget asané. Taén ningeh kéné né. Kénkén tu asané tu kutukan kéné tu, sabda palon tu. Tu misi gunung meletus tu, tu, tu. Tu apa né mirip. Nah, kéné tu. Coba, coba, coba. Ciri-ciriné. Coba dia pikir. Coba jani hubung-hubungkan. Yén cara apa kasusné? Asan-asan adi nyak mengerucut. Nah, tu suba. Ajak sabda palon, yo. Oh, kan kéto kutukan sabda palon. 500 tahun lagi saya akan kembali dengan ciri-ciri. Salah satunya gunung meletus. Betul, betul. Itu satu ciri. Pada saat itulah hamba akan kembali ke jagat raya ini. Kan kéto sabda paloné. Nah, tu. Nah, yén tingalin jani, ada cara lahar Lapindo. Nah. Tu kan bukti suba. Suba, tu, tu. Kudang désa tu jani tu, ambyar désa tu. Kalancah ban kéné, ban lumpur Lapindo. Jani gunung meletus jani. Gunung Semeru. Men setundiané tu né, Covid deh merajalela. Nah, termasuk Covid. Artinya termasuk ruang lingkup di dalam artinya cerita sabda palon. Kutukan zaman, ya, sumpah sabda palon. Nah, buin besik berita terbaru tedingah nih, tu, tu. Gunung Merapi sudah mulai erupsi. Oh, apa sing nyusul kan ya, Bin? Tu sing matumpuk-tumpuk kéweh. Nah, ya dadi tu. Pancobaya, sing yén sing kéto ya dadiné ya. Madak-madak ja. Asung sesuunan. Kéto. Pang sing ya, pang sida rahayu aja yang pramakawi. Nah, tutugang. Minab sampun pangendang jagat. Yén ten mula mawit sangkaning titah Palungguh IRatu pinaka sangkan paran jagaté puniki, jagat alit, buana alit, rauhing buana agung. IRatu sané nguasayang, yén raga di Bali kan ada istilah tetelu, Tri Sakti, Brahma, Wisnu, Siwa. Tuh. Upeti, setiti, pralina. Tuh, pralina atau hidup, mati. Dumadak-madak ja pang sing pralina sing kéto. Nah. Yén suba pralina kan kembali windu, kembali ke nol. Kéto lantas tuh. Dumadak-dumadak ja asung Sang Hyang Widhi. Usanang dumun cobaan amun niki. Nu kénten tuh. Nggih, nggih, Yakti. Pang, pang nyidang ati. Kenyel gati, ngomongné kenyel. Penyengkala terus nibénin. Malatus giri Semeruné. Penangkan baya jani kan meletus Gunung Semeru. Ané ada di Jawa Timur. Timur. Lumajang, tepatné. Senduro. Senduro. Kan maan raga. Itu ada Pura Des. Oh, ada. Oh. Kan tangkil Gusné. Ada punya tuh. Iya. Punya. Cucu punya, semua aja rame-rame kudang rombongan tadi. Pura Semeru di Senduro. Nah, di Senduro. Eh, tapi dengar-dengar di pura tuh sing kena kéngkén. Asung sesuunan dumadak itu. Iya. Asung. Pang sing artiné sampai lah anu apa dampakné ke pura gitu loh. Pang ledang Ida nartin cara apa jenak melinggih. Ya. Pang nyak entag artin pura sing kena goncangan, artin walaupun kena goncangan ya tidak berdampak lah sampai begini begitu sing gitu. Termasuk juga semeton sané wénten. Nah, dumadak-dumadik ja. Rahayu sing gitu. Pang sada rana gitu. Nah, liu masih anu kenal-kenal di anu di Senduro. Ya. Gitu. Ada Bu Ani, Bu Ani Betawi, mogi-mogi nonton. Bu Ani yang wénten ring Pura Semeru niki, sesai pedagang canang ya rika. Mogi rahayu sareng keluarga sareng sami, nalar semeton sané lianan. Doa saking Bali tiang doa. Doa saking Ceraken Tingkep. Ceraken Tingkep. Channel. Mogi labda karya rahayu rahajeng rikalaning kaberbehan kadi sapunika. Nggih, patut. Terus? Sami Tuh. Busan ba raosang, upeti, setiti, pralina Ida Sang Hyang Siwa maraga pamralina uling lahar né ba lantas, apapun yang dilalui oleh lahar panas ini akan basmi. Entah itu bangunan rumah, entah apapun juga, termasuk wewalungan. Ubuh-ubuhan raga sampi, céléng, jeg apa ya suba jeg telah. Jeg puun yén suba anu entasin ajak lahar panas. Kéné sarwa. Lebur makejang ilang. Mudah-mudahan ja semeton atin nyidang mengevakuasi sing gitu atas kerjasama TNI sareng jajaran naler cepat tanggap untuk mengevakuasi semeton-semeton ané ada di Semeru seputaran dan cepat tanggap tentang informasi sing gitu. Kéngkén aktivitas Gunung Semeru biar cepat selesai. Artinya cepat nyampe beritanya, mengevakuasi semeton. Kéné, ayo suud dini, Nangluk Merana ya ditu magedeblar gunung mémé nyén. Saja. Suud nak gati tu Nangluk Merana ya. Oh, jangan, jangan, Bali, dan Nangluk Merana. Pas tilem nih. Pas tilem, tilem. Saja. Tilem. Mani ini kadang keliuan gitu, bahasanya. Tuh, cing, bantunya. Harta berana wewalungan. Nak sawiréh suba bencana alam, gunung meletus mengeluarkan lahar panas. Apapun itu pasti diterjang. Makejang lantas ilang sekadar ngelahang raga. Nah, yén arta brana dong suba kal dadi alih. Dumadak ja anggota keluarga pang sing ada tercecer, sih gitu ya. Selamat aja. Kecuali deposito mirip selamat ya. Nah. Asal sing itu jang deposito, jang deposito di Bali ya gitu. Nah. Selamat deposito. Ini itu yang surat-surat nih. Nah, ayam sertifikat apa kal ilang. Onyang anu ilang kan gitu nih, onyang lebur sing gitu secara prileng baru. Apa kelahang ilang? Kejang sing. Oh, sing ada artin pipis tuh sing ada artin. Nah. Yang penting nyamong kau nyidang pengunyo selamat. Ya. Kan kita malu. Nah, montoa malu sawiréh bo anu ya asané. Bo waktu asané, durasi waktu nu suba. Ajak berangkat. Anu, laga anu malu kanggoan, sing ada anu rendang. Nyusul nu di anu, nu di warung. Rendang, rendang nyusul. Ayo, biasa, anu, putang tuh. Parama Santi. Inggih, Ida Dané, semeton sareng sami, kirang langkung antuk titiang nagingin, tuna langkung antuk titiang ngomong niki nggih, ledang ampurayang niki nak. Kadang-kadang tiang kasép ngering niki nggih, ampurayang. Né mangkin panguntat atur, puputang titiang antuk aturang panganjali umat. Ada nggak? Ada panganjali? Ada. Adi panganjali kan? Kéngkén né. Nah, nah, koné suud, wé nyemuné. Ai, panganjali nyaru kan ya? Apa tadi? Prama Santi adané. Itu. Ini semua ada ngencanin TikTok kan. Kalian faktor usia. Ah, nah, nah. Ini kan sih, Bang, yo. Aja. Inggih, maka panguntat atur mangkin puputang titiang antuk parama santi. Om Santi, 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 Om.